Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang rat aphan kether ington non pu hang taramsi APHLC asong atum sit-in demonstration asai kedeng. Pini Thangthang niphai 13 arni Karbi Anglong arongsopi Diphu Post Office adung along arnisi apharman APHLC Central Committee atum pen ingsamjin pen sit-in demonstration asai kedengpon. APHLC Youth Wing Central Committee lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kaningjepon ke BJP asong jasemet pet Tuliram Ronghang kejapon aparty rat aphan kether, kehap, ketheng kechok, kidnap, phone pen kether pen danglok, lahai kehingno asai alam kike non het jong lapu kalilo, kedamtang 2024 aningkan pen nonpu an setame kether, kehap, ketheng kechok ajutang pavirvelang puta ningjepon. Anparta APHLC Women Wing achunbangpi Kaku Rongpipi pen pherangke athengno kaningjepon, APHLC asongjapo asongjapi atum aphan BJP atum nangkachinek ke ang ang kilit thulo. Athe kedamtang apor setame BJP asong atum APHLC atum aphan phone pen kether kehap lapen non apor abang ahem damplut ahem arlo lut choksi ketheng kechok dam lapen so-arlo aphan setame achethok otdongsi kangbai ke chokche pusi jongpon. Pini bangso sit-in demonstration asai kedengpon along kachetongpon lake APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, APHLC Women Wing Secretary Kaku Rongpipi, APHLC Youth Wing Secretary Sersing Bey, APHLC Organizing Secretary Kursing Timung lapen Central Committee along klembangphu bangphi atum pen chetongdunsi mesen pen ingsamjin pen kachesong asai dengpon. Diphu pen Nelson Terang, Karbi Hills Live. Pini ladak Diphu rongsopi arlo APHLC asong pen sit-in demonstration. Labangso kachesong asai angdeng kedeng nangkok abangke hini jasemet pet ke. Ethe abangke BJP asong jasemet pet Tuliram Ronghang akehai kejapon labangso asong rat aphan kether kehap kechok ketheng kidnap phone pen kether labangso asai angdeng ha 2021 alom lam pen nangkecheng lok pini arni an anta ingtonte lang, la ethe lo. Lapen hini abangke alanglitum ajakong kethur kether kehap abang angdeng ang ang kilit non abangke komatne ahem ta lutdam chok pen so-arlo aman ta arkan petlo, osomar aphan ta kapaphere atomon kapajap, lapu-an angdeng alit lerok. La hini aphuthak si pini nelitum dak kachesong asai angdeng nangdeng nangkok. Lasi nelitum pini laso alam abang pachini ingtung, Tuliram Ronghang akehai atum rat aphan kether kehap konatsi keklem ma pu nelitum a-list si selamdet. Si pudamlo pulotangte 2022 aningkan alom alam Dongkamukam along Phankri Inghi arong along APHLC office along inghoi mate chair peheno lap henglap lapu ta dolo. Lapen Langsudo Kuthepi Chongkan along APHLC office me kaidut lapu ta nangklemlo. Lapen anpar CEM amethang thurphlut pen phone pen kether, Sipson Hanse akehai, Samson Teron akehai, lapen Samsing Hanse akehai aphan labangso phone pen kether ke lake jok arjulong phrong, lake neli ning chot alam kali. Aphuthak 2024 aningkan PGR VGR aphuthak armu kachejeng ahut Litsong Rongphar akehai lapen Samuel Terang aphan abangke tengtoplo anu kanang, anu angden along. Lapen Litsong Rongphar akehai aphan abang CEM amethang ari jongker jongker kether ke lake neli le kaningje kali, nangli ningje kali, rat theklong pura alam. Barnabas Killing akehai aphan KSA office athengno along jirlo apor ari jongker jongker amen kehang kasarlang komatlo? Komatlo kether ke lata? Tuliram Ronghang akehai. Lata neli le pu kali. Laso angthek, laso a-proof ta rat theklong purlo. Lapen anpar neli methang aphan amat ta ha Narlong ati along non kedamtang la MP kilik ahut Narlong ati along jirlo apor gari nangkhang un check pen nangkethengdun. Neli along nangkedun banghini aphan tengtop top dak angham along pen, ang-om along pen abi kejang. Malo klem ke? BJP klem abang pu tuk. To labang choklo non aphi diya, diya chohanglo labang pute. Diya ta neli denglo. Jongsi alangli methang chepechok pulo tangte neli denglo so diya ta. Tamo non kita son klem ke asonte. Ta klembom lang ente yo. Klembom lang ente kosonlo diya unpo. klemkledetlo pu asonte lapen dothulang. CEM abungalow arlo monit aphan ponpo, kidnap ponpo, kechok thengdam. Malo klem ke? CEM lahai alam chinine ma? Lapen lapu-an angbong kechok ketheng kether kehap kidnap ke ke-ongnei ke lake Bithung Rengthama arlo. Komat a-constituency lo? CEM akehai Tuliram Ronghang a-constituency. Pini arni labangso kachechok kachetheng, mei kiphri, office mei kekai, chair inghoi thenglap, laso aphuthak CEM Tuliram Ronghang kehai lam ethe bang ningjelo ma? Ningjejelak. Pi apotlo ningjedet ke? Rat amei pilong kaningje abang ke ha ningkan 1996 ason kachechok kachetheng, hem rit me kachekai, don rap korte muti, jirpo jirpi kachedamde chedamde abang klem nangnelo pu abang ningjebom. Anta ha alangli methang a-constituency along abang ke kachechok kachetheng kachether kachehap abang ke dobomlang. Pini arni ongdung atum, BJP klembangphu atum, Tuliram Ronghang kehai aphan Doctor Tuliram Ronghang pusi hanglo, hangtaramlo. Doctor aman kelong kopi apotlo? Monsam kevan apot, peace apot kangho. Kacharli amo kangthurpon athek apot kangho. Ante pini dak monsam dolo ma? Komatne ahem arlo lutdam chok pen so arlo aman arkanpet, osomar aphan kapaphere atomon kapajap ke monsam lo ma? Jongsi lahelo monsam pulo tangte klem hurhur nangpo. Karbi Anglong rat do-an ehem arlo chilut pen chether chehap nang. Keman chipipedet nang, jongsi lahelo monsam pulo tangte. Alanglitum abang non kaningjethu abang ke APHLC asong atum mephi kai, batai si kai pulote netum batai kep kai pu. Lahelo keklem thek ke. Lahelo keklem thek. Netum arjung tung chingbaiji pulo tangte pini arni APHLC atum abatai tin, nelitum aphan nangtengkheng ahut nelitum pini chechok un-e. Laleng chingbaidun non. Oh, lahelo monsam lo. Nangcharlidun noi. Nanglitum nangchoklo, neliphan nangkeplo. Nelitum nangchoklo ma, nangthenglo ma? Jongsi chingbai pulo tangte lapuson le nangchingbaidun non. Pini monsam kevan aphan nangchingbaidun non nanglitum. Lapen anparta chingbaiji pulo tangte pini arni longle phelang jok nangji pu adon adon abang ke che kebe atum longle phelang cherai bor-i-et adim netum dak katharle dam. Hala le charlidun noi BJP klembangphu atum. Nanglitum ta dam ra tharle dam noi. Pini keche kebe atum dak aron re pen bithi kulat duthi. Halahai le tharle non. Lahai le chingbai nang ilitum. Lasi amut piki puji alam abang ke pini labangso adharna ademonstration kedo ke pini theni alam lo. Ethe abang ke BJP asong atum kether kehap kechok ketheng man karkan pini arni an ta ingtontedet lang apotsi nelitum ke chesong nangkok. Lapen anpar hem lut chok pen so-arlo osomar aman chinine kajinso kanghon ave, lapu-an angdeng ang angkili apotsi pini chesong nangkok lahelo. Phuloni constituency arlo Langteng Bazar along CEM public interaction amei kepamanpon. Sonsi Phuloni constituency keparlo Langteng Bazar along Thangthang niphai 12 arni CEM public interaction amei ajaimek pamanponsi ke-ongdung amuluk arat atum chetongdun pen ardi chipipon. Bangso amei along CEM Taro pensi mei chariponsi alohi aman apeng pen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong SP, DC, MLA, EM, MACs do-an lapen kaprek kaprek department do-an atum chetongdun. Rat atum pen chethan chemung pedopon pen Phuloni constituency arlo kachingthur amo do-an ta keklempon-etji aphan ta CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rat aphan lamchak chipitikangsi mesen pen Phuloni constituency along CEM public interaction amei pachunpon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. CEM interaction program mate CEM pen lam kachepechoi, budi sore kachepi, laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen chethek ponlo. Dak Principal Secretary pen chenglo, Secretary kedo-an, Joint Secretaries kedo-an, Officers kedo-an, lapen anparta me District Commissioner pen chenglo, Superintendent of Police pen chenglo, Law and Order pen chenglo, rat atum pen rong asar kehai, lapen sorkari gaonbura, lapen song kedo-an atum aphan, public athengno rat ang athengno si alangtum pen chethanlo, lapen kopipi asai angdeng ma kenangsot, anke pinpur lo nangpidunlo. Ba pinpur lo nangpipi an asai angdeng tame alangtum ning aklong alam alangtum chethanlo. Laso kachethan apot neli Karbi Anglong Autonomous Council pen ning aklong chorolo alangtum ha. Lasi lahai asai angdeng kapachunji aphan nelitum ako non 16 arni review meeting doji. Along tin a constituency kedam an tame public atum jitu lo nangkepidun, tokjir pen nangkepidun, halaso booklet tiyarji. La tang-etlo pulote nelitum la March achiklo, pining financial year 2025-26, laso financial year along kethaponji aphan bor-i pon pen tender kor pen dak local atum aphan kipi pon pen kam keklemji aphan nelitum ko puthot anijok nangkesomji aphan neli havar kami dak. Sir, Phuloni along la guest house, Rengbong Home School along do kami dak, to public atum mate ladak Phuloni arat atum konane pen heloving pen guest kevang pulote pasang thai avedet sir, laso laputhak la Phuloni guest house aputhak. Lahai ta dak tokjir pen dolong pen itum keklem ponji aphan itum bor-i pon. Oh, sir, la Orunodoi aphan lapen an kachetangte ason sekonlo. Orunodoi kachetangte an ke MLA pen itum chingvai pen pi ponji aphan si itum bor-i pon longlo. Kethe dak Chief Minister aphan ta vangji, lapen dak nana ma kelongle, lapen abhag atum ke hini dokok, pherai atum dak isap, ingchap isi pen, PCC kelongvekji atum aphan kipi ponji aphan itum pon. Oh sir, la angtan pen kevang la Karbi Anglong pen angtan pen kevang la beha department pen, alo aron amepin pen lasonsi klembom vangbomlo si Karbi Anglong. Latum Autonomous kevang la do long tangtan pen kevang. Mane jongsi dak kedo dokok lo. Ada itum aphan pirta nangpinoi, ya aron repet kedo, mane arong jongsi dokok pulote. Dak, nangtum, nelitum aphan pirta nangpinoi, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen laso asai angdeng keklem. Lapen tu beha bepar klem, lapen sitame lason aron ave. Beha alo ave bepar pen keklem ke nangtum klem long ahok ta India citizenship lo pulote. Pada Article 19, 1G, subparagraph 1G along langno, India citizenship lo pulote ahok ta nangli beha bepar trading license lahai ta long nangli. Article, Constitution Article 19, subparagraph 1G along langno. Lamthe si sir, kedo jona lasi mohet ni thanlo mati public ni thanlo lake. Oh. Along tin current kapeleji aphan non mohet survey aphan kum pela. Karbi hijan angbong mephi kachekai aret ke chokche pura Langhin constituency APHLC aro atum pen pherangke amei kangni. Karbi Anglong along non malom hur chodutsi lapu pu angbong mephi kachekai aputhak Langhin constituency APHLC aro atum pen pherangke amei kangni pon. Pherangke amei along kaningje pon ke kedamtang Hukum Sing Teron ahem along BJP klembangphu atum ahem dam pen areng ahu kepaso tekang ke chokche lapen ningduklo pusi pherangke amei along pen ningje pon. Lasi non kevangji arni pen ke lapuson asai langno abang klemkledetsi keme pusi lamthe paklang pon. Tangte pherangke amei along kaningje pon alamthe le angton pen arju pon ik sinang. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Isi kejongdun kangtung abang ke labangso mephi kechekai aputhak abang ke neli ahin pen kematha ateng pulote kenangsot abang ke ave. Athe kopi apot pulo tangte mephi le chekai jonghe sitame ilitum Karbi hijan si mephi ta chekai thekchot. Lasi labangso amephi kechekai pulote neli kematha dam ateng pulote alangli isi, ini example abang ke lapulo. Ilitum le Council Tuliram Ronghang aphan mephi kai ra sitame aman kedamji ke ilitum Karbi atum si aman pengdamji. Lapusi Karbi hijan pulo tangte ilitum mephi abang chekai kedet nangji. Athe neli kematha dam abang ke la ilitum Karbi hijan angbong mephi chekai ke ra la Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum abang Karbi arat mate Karbi a-ok avi dolo pu asonte ilitum mephi ta chekai jokloji. Lapen alanglitum laso a-ot adur jongsi alanglitum mathalo pulote ilitum Karbi arat atum sitame bangso ilitum non ason ahawa langno mate ahomoisa sitame avedetji. Kopi apot pulote neli kejongdam kangtung abang ke pini arni Hukum Sing Teron alangliphan kechok ketheng pusitame neli isi kipudam kangtung abang ke lake Bongo Sena RSS atum si alanglitum Council kechari Tuliram Ronghang sir atum si alanglitum si bidi kapinkhat pensi alangliphan kepachok kepatheng ma puta neli isi kamatha jongjong neli ning arlo pen doubt do alanglitum aphan. Lasi laso aputhak abang ke ilitum la Council atum abang sitame laso a-ot abang avedet ra Karbi tangte Karbi pura ilitum kaike ma sitame party song dhorom chipupe ra ilitum Karbi ejan aphan ke lason kachinghoi abang ke avedet nangji ma pusi neli ahin pen alanglitum aphan ta chiningrilo pen pachini. Son ma kedo nangji abang alanglitum along non BJP ruling party along kedobom a-Karbi atum along abang ke a-ok avi abang avedetlo, Karbi akhei a-ok avi avedetlo ma pusi mathadam. Lasi non neli ahin pen kadokave aphan kachiningri damji abang ke lahenlo. Nelitum abang ke jongdaklo, je la non iphrang jongsi lapuson kevang, lapuson arni jongsi lapuson homoisa kevang bomlang, kedo bomlang pulo tangte, nelitum APHLC ahin asong pen sitame labangso akhotona mate ahomoisa along nelitum sitame chechak vervelo labang ke. Lasi council kachari atum aphan sitame nelitum langhin aro pen sitame pachini daklo, labang ke nelitum ta kroikrelo. Mahabir Chilarai, phong 515, amahang kethek arni BJP West Karbi Anglong District Committee atum pen talon do. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparo Ghelani, West Karbi Anglong District BJP office along Thangthang achiklo niphai 12 arni West Karbi Anglong District BJP Committee atum pen Mahabir Chilarai, phong 515, amahang kethek arni katalon dun. Jaimek along alohi aman apeng pen BJP West Karbi Anglong District Committee amaiphu Rodip Ronghang, Nitulal Hasnu, Mirtalin Teronpi, Pritom Rongpi, Mohon Sharma, Bimol Timung, Kabon Tokbipi lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Mahabir Chilarai lake Koch ajati atum arecho Mahabir Chilarai pirthe adangpi along inut kachethang klong lapen kangtangnei arecho lo. Assam aphurkimo along Mahabir Chilarai akai alamo non tame doverlo. Laso ajok BJP Assam Pradesh pen pangdakpon Assam arlo kedamtang anat nokbe atum aphan chikimodunver nangji pu ajoksi Assam adangpi adistrict tin tame pini Mahabir Chilarai amahang kethek arni talon dunlo. BJP Assam Pradesh pen ketoi ateng pensi BJP West Karbi Anglong District Committee atum sitame Ghelani BJP West Karbi Anglong District asai hem along talon dunlo. Laso ajaimek along Mahabir Chilarai akai alamo si thanponlo. Lapen non ephrang kevangji an ke BJP West Karbi Anglong District Committee atum pen Karbi Anglong arlo aphrang anokbe atum aphan an tame kachikimodunverji aphan tame chingvai chingsaipon pedo puta lamthe chepaklangpon. Barthal pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. MTB Assam ahin pen paturpi ponsi nithom apharman cycling rider rally kepamanpon. MTB Assam ahin pen paturpi ponsi nithom apharman prekjam prekjam alongri along cycling rally kepadopon. Labangso cycling rally lake Guwahati arongsopi pen vangsi Morigaon district keparlo Neili Amguri High School along ajo apor boha pen Thangthang achiklo niphai 11 arni Race Day One Flag Off pon pen vangsi West Karbi Anglong arlo Amri constituency arlo nanglut pangchenglo. Laso pen vangbomsi puthot West Karbi Anglong Duar Amla constituency arlo sitame nanglutsi Bhoksong Eco Tourism Park along ajo apor boha ponsi puthot Thangthang niphai 12 arni adap porphai 7 ra chitim apor pen Dima Hasao alongri Umrongso along an kepale damji aphan bar ponlo lapen puthot Umrongso along ajo boha pon pen Haflong arongsopi along an palesi labangso cycling rally pajut ponpo pusi alanglitum ahin pen nangpachinidun. Labangso rally cycling atum kadokave bang 26 an aphai do. Lapen alanglitum along kaprek kaprek alongri pen kevang do. Sonsi Ladakh, Karnataka, Jammu and Kashmir, Nepal pen chenglok prekjam prekjam adim pen setame do. Laso along alanglitum pen Bhoksong Eco Tourism Park along boha kesang pon ahut KAAC EM Prabhat Chandra Taro lapen West Karbi Anglong DC Sarangapani Sharma atum setame chetongdunsi alanglitum aphan hirjume pajirdunsi mesen alam chingki chethandun. Lapen lapu cycling rally group atum pen setame non ove kimi atum aphan penang an raki hormu kecho pen chenglok akehingno asai do-an setame ington pen lapuson cycling pen chenglok ason ason akeme asai klempon kepatu padopon pulote lahai araki hormu kerimpon setame ingarponpo puta alanglitum pen than pachinipon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. উডাক ইভেণ্টে তেওঁলোকে কি কৰিছে, প্ৰথমবাৰ আমাৰ অসমত মানে চাইকেল যিটো মানে টুৰ তেওঁলোকে কৰিছে তিনিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে। আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অন্তৰ্গত এই আৰম্ভণি সমষ্টি 1 নং দুৱাৰমলা সমষ্টি, যোৱা পৰহি আহি তেওঁলোকে আমাৰ আমগুৰি হাইস্কুল, নেলিৰ ওচৰত আমগুৰি হাইস্কুলত তেখেতসকলে টেণ্ট থাকি পেলাই ৰাতি তেওঁলোকে নিশাটো কটাইছিলে আৰু যোৱাকালি ৰাতিপুৱা তাৰ পৰা ফ্লেগ অফ কৰা হ'ল। তেওঁলোকে আহি আহি ঘূৰি ঘূৰি আহি পেলাই ইয়াত ভকচং ইক' tourism park, soil conservation ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ইয়াত আহি তেখেতসকলে নিশা কটালে। গতিকে আমি তেখেতসকলক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। তেওঁলোকৰ যি আশা আকাংক্ষা, যি উদ্দেশ্য লক্ষ্য যে ৰুৰেল টুৰিজিম যিটো ডেভেলপমেণ্ট, যি মানে গ্ৰামীণ যিটো মানে টুৰিজিমটো ডেভেলপ কৰিবলৈ কাৰণে আৰু ছ'চিয়েল এৱাৰনেছ আনিবলৈ কাৰণে এণ্টি ড্ৰাগছৰ পৰা আৰম্ভ কৰি স্বচ্ছ ভাৰতৰ পৰা আৰম্ভ কৰি হেল্থ কনচিয়াছনেছ, বহুত কথা তেওঁলোকে মেছেজ লৈ গৈছে, বাৰ্তা লৈ আহিছে। আৰু এইখিনি তেওঁলোকে হাতত প্ৰচেষ্টা লৈ আমাৰ এই পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা আৰু ডিমা হাছাও জিলাখনক অন্তৰ্ভুক্ত কৰাৰ কাৰণে তেখেতসকলক, উদ্যোক্তাসকলক আমি সঁচাকেই ধন্যবাদ জনাইছোঁ।